Guys, minum teh dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Dek. Aja. Lanjutkan, kita makan kates. Ini nggak khas Palembang, tapi di seluruh Indonesia ada. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Makan kates, guys. Makan. Nyam. Hmm. Hmm. Makan. Nyam. Hmm. Kates. Ini kates ya. Ini kates kalau di Palembang. Bahasa Indonesianya pepaya. Pepaya. Kalau di dusun aku, sangsile. Sangsile. Ya, kalau mau dijadiin bahasa Indonesia, sangsila. Ya. Sangsila.